Masankho amene ayenderamo, what is important panono kuti together, and I'm here to tell my people that all those that voted for me, let's focus our energies towards Chakwera so that 2025 Chakwera is able to go back into power. Inu simunanyanyale, mukadali mchipani? Kanyanyala sikadabwera kunoko lero ndakazanga iyayi. I'm here, ndine ngoni, ndife olimba mtima. This is nothing, it's just a comma in a sentence. Muzithandizirako ku chipaniku, muzithandizirako, muzigwirabe ntchito mchipanimu ngakhale simuli mu NEC? It masankho ndi mbali imodzi ya mayesero ya chipani, ndiye kugwira ntchito chimodzimodzi more than ever before. Zikomo kwambiri. Mwina mukupita dali ndi funso limodzi kuti kodi kupita chitsogolo muzayesenso mpando wina wake kapena basi? I'll comment at an appropriate time. Zikomo kwambiri. Ah, ndithu amenewo a Vitumbiko Mumba kuyankhulapo pa momwe chisankho chayendera dzulo, kuyankhulaponso kuti iwowo akadali ndithu wa Malawi Congress ngakhale dzulo sizidayende. Mkukamba kwawo akuti iwowo adzigwirabe ntchito ndithu yotumikira ku chipani, iwowa sasira pomwepa, akadali a MCP. Koma akukamba zoti kodi kupita chitsogolo amumba azayimiranso pa udindo wina, azayesanso kuti mwina alowe mu NEC? Akufotokoza kuti zimenezo akhale akuyankhula ndithu mtsogolomu. Koma aVitumbiko Mumba amenewo ndithu afika pamwambo uno, ndipo angapo omwe sadapambane dzulo akupitirira kufika pamwambo umenewo ndithu, kukumbatirana ndi akuluakulu enanso mwafika pamwambowu. Ati osadakwiye ndithu, apitirira kukhala chipani cha Malawi Congress. Zochitikachitika zikupitirira ndithu, zochitikachitika zikupitirira kuno ku likulu la chipani chimenechi. Mwina mzanga Taufiki utangoaonetsa anthu kutsogoloku momwe kukonekera. A MEC ali kumbuyoko, kutsogolo amayi achipani kuvina ndithu nyimbo zachipani, akudikira kuti mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ali mtsogoleri wa chipanichi afike ndithu mchipinda chimenechi. Padayikidwa ndithu kuti aChakwera afike mchipinda chino ikamati 2 koloko masana. Adalengezanso yemwe akutsogolera mwambowu, Akezi Msukwa, kuti aChakwera afike muno ndithu nthawi ya 2 koloko. Ndiye poti momwe adakonzera amayi amenewa ndi omwe akhale ali oyambirira kuvina kutsogoloku mtsogolo wa dziko lino akafika mchipinda chino. Tikuona kuti mwina poti wapita kutsogolo nthawi ino, ndoti aChakwera ali pafupi ndithu, akuyandikira akufika mchipinda chino. Koma kufotokozapo za omwe afika kale, kufotokozapo za omwe afika kale ndithu mchipinda chino, tikuona nduna zosiyanasiyana zafika. Avera Kamtukule afika mchipinda chino. Tikuona mayi Khumbize Kandodo Chiponda omwe amapikisana nawo, nawo afika mchipinda chino. Mayi Abida Mia amenewa akupikisana nawonso ndithu pa mpando umenewu wa second vice president wa chipani. Chisankho chichitike lero, chisankho chawo, nawonso ndithu afika kale mchipinda chino. Anthu momwe akuonekera pamalo ano, akuoneka ndithu kuti akadali ndi mphamvu. Mwambo amenewu wayamba Lachinayi, anthu sadagone. Lachisanu anthu adali pamalo omwe ano mpaka na lero, koma anthube sakuoneka kutopa. Anthu kuvina, kusangalala ndithu kuti kuno zinthu zikuyenda bwino. Apo tikuona ndithu mayi Cecilia Kadzamira nawo akufika pamalo ano, nawo kulandiridwa ndi amayi achipani komanso mayi Jessica Bwira omwe tsopano ndi publicity secretary, kufika nawo pamalo ano. Akhala kukhala nawo ndithu pamwambo uno kuyambira ndithu tsiku lija Lachinayi. Adabweranso ndithu mchipinda chino, leronso ndithu ali pano, akhale nawo pa msonkhano uno. Tikhale tikuchezabe ndi anthu osiyanasiyana kuti timve momwe akumvera atapambana chisankho. Komanso momwe akumvera ataluza chisankho dzulo, chifukwa anthu omwe adatenga nawo mbali pa chisankho chimene chija lero amene adaluza akubwera mchipinda chino, omwenso apambana akufika ndithu mchipinda muno. Kungofotokozerapo, morale yake kumakhala yosiyana. Anthu omwe adapambana pa chisankhochi dzulo akamalowa mchipinda muno, anthu akuwalandira mwaphokoso, akuwalandira mosangalala kwambiri. Omwe sadachite bwino akungofika ndithu mchipinda chimenechi mwakachetechete, zosiyana ndi momwe zidalili dzulo, chifukwa macandidates amenewa amafika pamalo pano mwamkokomo, madelegates, masupporters akuatsatira pambuyo pawo. Koma kulowa kwake kwa mchipinda muno lero kukukhala kosiyana napo ndi dzulo, mwina chifukwa sadapambane. Afotokoza afotokozapo ndithu azikhale Ng'oma kunena kuti zimasiyana, munthu ukakhala kuti sudapambane zimakhala moteromo ndithu. Anthu kukusangalalira, amakusangalalira usadalowe pa mpandowo, ukupikisana nawo amakhala kukusangalalira, koma pa nthawi imene wagonja anthu ena sakhala nawenso. Amafotokoza moteromo ndithu, ndi momwe zikuchitikira. Kuno ku BICC komwe mwambo msonkhano waukulu wa chipani chimene cha Malawi Congress ukupitirira. Ndiye bwanji pakadali pano tituluke kaye panjapa, tikhale tikubweranso. Tituluke kaye panjapa, tikaona kuti pamenepo pakuchitika zotani. Tikhale tikubweranso kupitirira ndi zochitikachitika, kukupatsirani zochitikachitika kuno. Mwina tingomvera kaye zolengeza tisadatuluke panja. Zokuzana kuti pakabwera mtsogoleri wa dziko pamachitika zotani, kupempheni kuti timverane. Mtsogoleri wa dziko akangofika pano, kujambula chifoni omwe choyamba chimenecho. Chachiwiri, mafoni waike pa silent kapena kuwazimitsa kumene ngati sikutheka kutero kuti pasachitike mavuto amenewo. Chachitatu, kulowa, kutuluka, kulowa, kutuluka, osaloledwa pamalo mtsogoleri wa dziko wafika pamalo. Zonsezi zikupempha kuti nani wamalamula wina akatokera moto akazomazaichaimisa kuti kulowa, kutuluka ayi, mafoni ayikire pa vibration. Komanso kujambula pogwiritsa ntchito zithunzi za mafoni nkosaloledwanso. Alipo amene awapasa ntchito imeneyo, amene akugwira ntchito imeneyo lero. Atinso amodzi ena anabwera kudzatiuza kuti ataya foni, foniyo pamene ilipo ikulira ndithu. Kutheka ineyo mwatola kunoko, kutheka muyibweretse kuno kuti apatsire eni ake. Ataya foni, akuti pamene ilipo ikulira ndithu, atayamo muno, athandizeni ndithu. Ndikhulupirira kuti ndinu anthu abwino ndipo mumvera kutero kuti mudzatipatsire foni imeneyo tiwapatsira eni ake. Mmene ndanenera, posachedwapa mtsogoleri wa dziko afika. Akangofika timva nyimbo Lipenga apo yaulemu. Ikayimbidwa lipenga limenelo limatanthauza kuti mtsogoleri wa dziko wafika pamalo. Kenaka timva nyimbo ya mtundu wathu. Apolisi kumwambako atithandizira, Malawi Police Brass Band imene ikugwira ntchito imeneyi. Ikatha pamenepo pali mapemphero awiri. Pemphero loyamba limene lichokera kwa Reverend Amuna Machoni a Standing Koma Synod. Kenaka pemphero lachiwiri kuchokera kwa Ras Edgar Kalawanda, Rastafarian Church. Iwo anthu adzatithandiza. Ndikhulupirira kuti muli ready pamene mulipo. Ndidzakulandirani lero mwambo umenewu wotsekera msonkhano umenewu ndikutsogolera ndine Chimwemwe Mujaliwa. Tikatha pamenepo ndidzayitana Skemba Chimoto kuti atisangalatse. Pali zolengeza apa kuti announcement of official overall results by Malawi Electoral Commission. A MEC atiuza zotsatira zovomerezeka kuti tikumaliza ndithu. Iwowa abwera kudzatifotokozera kenaka.